Mechanical keyboard itu enak. Kalau ada yang rusak, tinggal ganti switchnya. Itu yang gue pikirin pas mau beli keyboardnya. Sampai akhirnya kalau gue ngetik jadi begini. Ini bukan karena gue ngetiknya typo, tapi karena kalau gue tekan huruf I, jajaran huruf di bawahnya kayak K, M, dan koma itu suka ikut muncul. Gue pikir ini saatnya untuk ganti switch. Mungkin switchnya error atau rusak, tapi ternyata setelah diganti, masalahnya tetap sama. Akhirnya gue mulai untuk riset di internet dan sampailah gue di kesimpulan bahwa yang rusak adalah PCB-nya. Setelah lihat review, ternyata masalah ini sering kejadian di merek keyboard yang gue pakai ini. Gue pun nyoba buat cari di toko online untuk tahu harga kalau gue beli PCB-nya aja itu berapa. Tapi ternyata gue ngerasa harganya itu udah setengah harga dari gue beli baru keyboardnya. Terus gue iseng lihat history pembelian keyboard ini biar tahu harga pasti gitu kalau gue waktu itu beli berapa. Ternyata selain gue menemukan harganya yang memang udah setengah dari PCB baru di toko online, gue juga baru tahu keyboard ini udah gue beli 2 tahun yang lalu. Gue jujur kurang tahu itu umur yang pendek atau emang udah sewajarnya sebuah mechanical keyboard bakal rusak PCB-nya di umur 2 tahun. Untuk perawatan, tiap 1-2 bulan sekali gue bersihin pakai kuas lukis yang kecil ukurannya. Tapi entah kenapa tiba-tiba keyboard ini PCB-nya rusak gitu. Jadi untuk sementara gue pakai keyboard membran yang gue beli 4 tahun yang lalu dan harganya kayak cuma 100 ribuan mungkin. Gue nggak ngerti kenapa ini bisa lebih awet dibanding mechanical keyboard gue. Gue curiga emang brandnya mungkin yang jelek atau gue yang lagi apes dapet barangnya, atau emang gue beli yang terlalu murah di kalangan mechanical keyboard yang lain. Pengen sih beli lagi mechanical keyboard yang lain, toh switchnya masih bisa dipakai, keycapsnya juga. Karena feel dari keyboard membran rasa kebanting sih di tangan gua. Kalian gimana? Ada yang pernah ngalamin?